at may yawos kayo. At may tatakan lang detang mapilano kaya kung pangatataw sa manatili ko intibayan yasan na ing mahigit lunto. Salamat king Diyos, salamat mo naman. Kaya kung sabla-sabla ake ti kudisan batis ning kapayapan akekeng tipahan kapayapan yasan na ing panatilian king lagyo ning sala mipas lagan kongan king pamaglakadiyo iki iyeng dalan meli yung isip wametayid noman ulining lu good not dali senang kalam mabuklod na ko sa biye pa magbayo bayaping tumulat lubos magmanano ngening darapat ko at bisang maminto pagkalam na ning Diyos asal yung mayubo ing pa magpabaya sa ilakoyo na ating kasangkanan puwersa alilania mabilog yung laman puso't kaisipan po sana matudtudangga manking mangga umaya ko pa mo kingati yung berbalan ngening oras sa iti talasuyo na ning Ginoo igit kong manalangin at mabit kong pulido bang eko lungub king tukso uling espiritu ning katutuan makasadiyaya dapoting laman may na aniyapin ngening oras sa iti mabit ko ping pulido sa ating balang dapo ka na niyo deto'y malinis lang baping kingke kong pamanggalo at pangayatiyo eno man maliyaring masayang salamat karing balang ke kong kapibabatan king lagyo na ning tungkulan pasalamatan ko itang lugod karing balang puso yaing maliyaring mayakit lalo sang maigit sumulong ko pa at sana maliyaring manamdaman kong kapagalan king pamaminto ulinging Diyos kakilala no
ing balang panggaloyo. Gawa niyo pinsang ating katapatan, ding tungkulan ating gapyukeya. Bayo sumulong, karing lamak akana akong bitbit. Mamiya ko pa mong metong makabias nun. Bang maliyaring makaniya niyong pag-aralan